ngasi mayamgi mafamda khudol tamjagadauriba saireng asigi maming Manipur kaubi imawo saireng asibu thabiraklibi Uribok Gopalji Lairaktagi Laisram Bhanubati Hairang Lairang channel asida ima asina saireng asi thabirakpani Manipur kaubi imawo palem nangbu nungsibi chingna koina pansaba sangbana fizol tholibi loktakna mingsel oiribi pukchel tapi imawo Bharat ki nongpok chidaida sajik thabagum ngalibi akanba pokpi imani Bir Tikendrajit pokpini Thangal Mejorgi pokphamni Thauna phabi pokpini Linthoi ngambigi palemni Sati kayagi pokphamni Chingkhubagi mamomloi Moirang thoibigi pokphamni Sati kayagi pokphamni Yaipok Thambalnugi pokphamni Manipur kaubi imawo Maniga thagonaribi palem nangbu nungsibi Malem taibang pansida mapu mana sembada taibang miyoiba hairibasina athoibani tajaido athoiba oiriba taibang mina mibu nungside akanbana asonbabu phubire ina khunbana lairababu tathibi achumbabu aranbana namthanaba hotnari maibu phina kuptuna kayamna kuina kupkani Huranbagi tarani mapugi nongma leibani nongma phangba numitta loirabani numittuda mapunsi huinaw macha chalaga mapu chiket tauredo kai macha chawnaba yoklaga mapu chage khalledo yumdangbana kainaba phamba chalaga hippa chali nacha lawthu icha sungge haibado chummidako imawo miyok michal phajabi pija pithak changkhonbi jat bijat khaidabi Imagi tampak thaksida jati kayana khundari Maitei kabui naga panghal kuki Nepali mayang tangkhul maring kom chothe anal chiru jati kayana khundari Nasagi nacha ngaktani achal mirai ngaidabi imana naukon birido macha mayam pokpada phattabasu mayawi haibado imadasu thoklare themjinbiyu imana Manipur kaubi imawo pukchel tapi palemo Imagi mitlu napom ihaubabu nachakaina maichakna mitlu napom ihaubra napari pangal chaurakle namom sarep pharakle palem nahakpu ubada napari namom aikhoina imanaba mayok yabada yeknaba lamba pabada imai pakpa oijage langam phiral thechage pina biyu palemna imagi pari imomsa ngasi haiba nongdagi nama oibi aihakna Thaujal Mangol Pirabani Namanaba Mayok Yabada Yeknaba Lamba Pabada Namai Pakpada Oijaro Langam Phiral Thecharo Imana Yaipa Mangol Pirabani Manipur kaubi imawo Palem nangbu nungsibi mapok khudingda imagina saigonda pokjage natam pakta chaujage imagi seba phangjage napari namom aikhoina kubang tara lonaduna imagi khuyada khurumjari